Nā te tokomaha o ngā tāngata i tae atu ki ngā hui a te kapa haka o Te Poho o Hine Kahukura i ngā wiki nei, ka tū he kapa tuarua, ko Ngā Rau o Hine Kahukura te ingoa. Ka tū tēnei kapa tuarua nei ki te whakataetae ā-rohe o Tāmaki Makaurau a ēnei rangi whakatā nei mō te wā tuatahi. Ā, ahakoa ka tū motuhake rātou i te kapa matua i a Te Poho, ka whai tonu rātou i ngā whakaakoranga A Kahurangi, June Mariu. Ko mātou Te Poho Hinekaukura hei whakanuia i tā mātou tipuna kōkā Hinekaukura. Whakaingoatia i tā mātou kapa i mua i tana matenga. Ā, i mate ia, mātou tana waha i roto i tēnei ao. Ko tā mātou kaupapa matua, ā, ko tā mātou tipuna kōkā Hinekaukura. Tuarua, ā, ko ngā akoranga kei waenganui i a mātou, ā, ngā taonga tuku iho. ā, pērā i ngā poropiti Māori o te kāwanatanga, ā, hoki iho rā ki ngā kōrero tuku iho e pā ana ki te moko, ā, e pā ana ki te mahi piupiu, e, e pā ana ki te reo rangatira i tākoha ki a mātou. Ka tau te rangimārie Ki runga i a koe, te Ariki nui, ngā wai hono i te pō. Ka āta whakaaro ka hau mai te nuinga o ngā kaihaka ki roto i a mātou, kīhai au i te tangata i tapahi tana, tā rātou mana, so whakatuwhera tētahi rōpū anō, ā, kia mana motuhake ai tā rātou mana, he, he. He taonga tuku iho te tangata, he rongoā te kaupapa o te kōhua Kaukura. Pēhea tērā wheako te te whakarite i ngā kapa e rua? Wahine mā, kia kaha ki te waiata! Some of yous are still moving the poi and not your mouth. Ā, pōrangi rawa tēnei mahi. E koro e. Taranaki, Taranaki, bang! Okay, chest. Engari, i tipu ake awau ki roto i te Tai Rāwhiti. Te nuinga o ōku kuia e kōrero ana, Ei, kaua e āta whakaaro, mai ena mai. Koina kē taku mahi i, tāku mahi me, me ōku ho, ohu, hoa ohu, ā, kia whai whakaaro mō ngā tāngata. I runga i ngā kōrero o Aunty June, ā, manaaki tētahi ki tētahi he whakaaro pai ki ngā tāngata katoa. Me mai tā mātou pāpā nō roto o te Angies. We want to showcase haka excellence here in Tāmaki. Me pēhea tātou e showcase te excellence o te ao haka? Kei te kaumātua haere tēnei koreke ki roto i tēnei ao. So, i runga i tēnā ka tākoha ōku pukenga ki ngā, ngā hunga rangatahi, ngā hunga pakeke, ngā hunga e hiakai ana ki roto, ki wēnei pukenga. Mutunga iho, kia ora tonu a te ao Māori ki roto i a mātou, kīhai te kāwanatanga e aukatihia i a mātou, kīhai tētahi atu i aukatihia i a mātou. Me ō mātou kiri, tua, tuakiritanga, me ō mātou ahureatanga, ā, wērā momo. Ā, ko te painga o te, o ngā rangatahi, ka hoki atu rā ki tērā whakataukī, kua pū te Jeff Ruha, kua hao te rangatahi. Ka pū te Jeff Ruha, he moata rawa mō tēnā kōrero e te rangatira Jeff, e mihi ana ki a koutou katoa o Te Poho me te Rau o Hine Kahukura.